byenveni dan topik konversasyon. Ozordi dan topik konversasyon, nou zwenn trwa reprezantan sorti dan Minister Ledikasyon, kot nou koz en progranm apele Renaissance Learning, i en progranm lektir, parey mon ti'n dir pli boner. E pour ed nou fer sa, pour donn plis leksplikasyon ki vreman i annan ladan, en proze ki'n konmanse depi an 2019, pour en dirasyon 3 an, sipoze fini ver lannen prosenn. Nou pou zwenn avek son Project Coordinator, ki osi Direkter Zeneral Allied Education Services, Msye Cyril Pillay, ki zwenn mwan la bomaten. E osi, son lakonpannyman avek li, i annan de madanm ki'n zwenn li ozordi. Premye, nou pou zwenn avek Madanm Lina Pillay, ki li i Depite Head Teacher kot lekol primer Glacis, ki'n zwenn nou ankor. E apre, nou pou zwenn avek Madanm Sandra Ismael, ki li i en school librarian kot lekol Au Cap. Alor, Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Madanm Lina Pillay, Msye Cyril Pillay, bonzour. Bonzour. Konman zot sava bomaten la? Byen, mersi. Pour Lendi? Tre byen. Tre byen, mwan osi anform. Sa semenn. Wi. Alor, nou pe koz lo progranm Renaissance Learning, bann progre, bann lakonplisman, osi bann project plans ki'n konmanse, mon konpran, depi an 2019, ki sipoze fini ver lannen prosenn. Msye Pillay, donn nou plis leksplikasyon lo la. OK, sa proze parey ou'n dir i apel Renaissance Learning. E Renaissance i en konpannyen ki baze Lanmerik, me i annan son brans osi UK. E nou, nou'n asosye avek son brans UK. E i en konpannyen ki spesyaliz dan sa ki nou apel reading analytics. Savedir zot ofer bann prodwi pour devlopman literacy. E ler nou ti zwenn zot pour premye fwa, nou ti diskit avek zot, nou ti get en pe bann prodwi ki zot ofer. I annan de prodwi prensipal ki nou ti tre enterese, enn i apel My Own, savedir My Online Library. Manrmay i kapab, bann etidyan i kapab akse plis ki 6000 liv, diferan kalite tit, zanr, atraver sa online library. Zot ganny en account e zot ganny zot password. Apre, son dezyenm menm prodwi se, i annan sa ki nou apel bann assessment, e i annan de kalite assessment, i annan Early Star, apre i annan Star Reading. Early Star i pour plis bann zanfan, eskiz mwan, P2, P3. E pour Star Reading, i pour bann zanfan en pti pe pli avanse, P4 a P6. Alor, apre ki nou ti'n get sa bann prodwi, nou ti dir, be OK, annou sey fer en pilot. E Renaissance ti dakor pour fer sa pilot, free of charge, en. Free of charge, zot ti fer zot bann dimoun vini, deploy bann lekipman ki nou ti pou bezwen, bann... Tousala gratwit, en? Gratwit pour en mwan. Akoz zot ti anvi prouv avek nou ki sa i en bon proze, akoz menm si zot ti'n enplimant sa proze dan laplipar lekol Lanmerik e en bon pe lekol UK, nou, nou ti anvi fer sir nou konnen kwa ki nou pe invest ladan. E apre ki nou ti fer sa pilot an Me 2019, nou ti swazir senk lekol. Ti annan lekol Plaisance, lekol Takamaka, Anse Etoile, Bel Ombre, apre Baie Ste Anne. E apre sa proze pilot, kot nou ti train bann teachers, siport bann zanfan, fer zot akse sa bann prodwi, nou ti war ki ti pe anmenn en gran benefis dan lalektir. E Minister Ledikasyon, enn son manda prensipal, se pour fer sir ki bann zanfan i devlope, nou bann etidyan i devlope, nou believe dan lifelong learning, e zot kapab annan akse avek quality education, e zot vin finalman bann sa ki nou apel bann responsible, productive, la osi nou pe koz global citizen. E pour fer sa, lalektir i kle, reading i kle. Me sa i pas atraver lalektir pour fer... Definitivman. Partou dan lemonn, diferan pei pe rod bann diferan stratezi, pa zis nou, pour kapab amelyor lalektir, amelyor reading. Akoz zot pe fer sa, se ki si ou zanfan i lir pli byen, si zot kapab annan bann bon skills dan reading, zot pou kapab fer bann lezot size pli byen. E alor, ler nou ti'n fini fer sa pilot, nou ti'n satisfe ki nou pou roll li out dan tou bann lekol. E vwala sa ki nou ti fer an 2020. Nou'n roll sa proze dan tou bann lekol, nou'n kontinyen ganny lasistans bann Renaissance team from, sorti UK. E zot in retourn dan pei, nou'n met bann striktir an plas, nou'n vizit bann lekol. E zanfan in konmans ganny akse avek sa bann prodwi. E byensir, nou annan sa pandemik COVID ki'n ralanti en pe nou bann plan ki nou ti anvi fer, akoz nou Renaissance team ti anvi retournen pour nou fer ankor en pti pe plis capacity building, sirtou pour nou bann teachers. Akoz nou ki nou anvi fer, nou anvi osi go beyond sa proze, akoz sa proze li en stepping stone. I donn bann zanfan, parey mon dir, sa bann zouti pour zot kapab devlope. Me ki arive avek ler zanfan in akeri tou sa bann vokabiler, zot in lir, zot vokabiler in anrisi, i enportan ki sa i ganny servi, i ganny tradwi dan lezot size. Ki zot fer avek? Vwala. Kot zot prezan, zot kapab devlop zot writing pli byen, zot kapab fer zot reading dan lezot size pli byen, science, zot kapab lir lenstriksyon pli byen, zot nivo konpreansyon i pli byen. E zisteman, se sa ki nou pe vwar dan bokou lekol. E par egzanp, zis pour share en pti statistics, nou bann zanfan, depi ler nou'n fer sa, depi sa lannen la, nou zanfan pour sa lannen, komansman sa lannen, in lir 3475 erdtan. Mon pa pe tro, mon mazinen i kapab tonm en plis ki 100 zour. Savedir i annan en bon pe erdtan, i annan en kantite reading ki pe arive. E sirtou la dan sa letan COVID, nou pou profite pour dir ek bann paran ki annan sa, akoz nou fer tou lekol donn bann password, tou zanfan depi dan P2 ziska P6 i annan zot password, e i kapab access myON. E en lot pti keksoz mon ti anvi dir, ou konnen, nou pa anvi nou do away avek nou traditional book, nou liv fizik, akoz i enportan ki zanfan i ganny sa gou tourn paz zot liv. Touse, me touse, wi, wi, vwala, vir paz, ou liv, konnen. Me liv in vin tre ser. Tre ser. E si en zanfan i annan li online library, pour li, i annan li 7000 liv, so ou kapab mazinen ki how cost effective sa i ete. So, an grosso modo, nou tre satisfe. I annan bann defi. Avek tou proze i annan bann defi. Akoz sa i en proze ki demann internet. Son konteni ase lour, nou konnen. Me Sesel, ki mannyer internet pe marse, eski vreman fezab? Dan serten lekol i mars ase byen, me selman nou ti a voudre ganny en pe plis bandwidth. Me selman bandwidth kekfwa i pa solisyon, nou bezwen vwar bann lezot alternativ, akoz i annan en proze ki nou'n pilote, ki pour le moman mon pa anvi koz lo la. Ler nou ava ganny tou bann keksoz an plas, nou ava koz lo la, kot nou anvi enplimant dan bann lekol pli tar, si i posib, mon krwar nou kapab solve en bon pe sa problenm internet. E pour le moman, bann lekol pe fer zot mye avek sa ki zot annan, e annan lekol pe rod bann lezot linisyativ. E par egzanp, dan sa webinar ki nou'n fer, nou'n vwar ki i annan bann lekol, i annan bokou lekol pe fer byen. E pour nou, sa ki enportan, se ki zanfan pe lir. I enportan ki zanfan i lir. Si ou pa lir, ou konnen ler ou lir, ou ganny sa vokabiler, ou ganny sa striktir, ou konpran gramer, sirtou langaz Angle, ou devlope. So, vwala. E mon krwar ozordi mon pou donn sans. I annan de lekol ki nou santi, parey ou'n mansyonnen, ki nou santi zot in champion sa proze. E nou, ler nou'n vizit zot, ler nou'n ganny feedback, mon krwar ki enportan osi zot share. E deza zot ti share dan webinar, me kekfwa ozordi zot a tous en pli gran piblik. En pe pli, zisteman, sa menm sa ki nou pou fer, Madanm Pillay, ou ki head teacher kot lekol primer, deputy head teacher kot lekol Glacis Primer depi 2019, sa proze in lanse, e depi an 2020, ki mannyer ou'n vwar lalektir dan sa lekol? Ok, Carol. Mon ti konmans avek sa proze Renesans. kot mon previous school, La Retraite, e mon ti swiv en pti course avek Sir Stephen Rose, ki mannyer nou pou administer sa early literacy test, ki mannyer nou pou fer zanfan al lo Mayon pour lir. E mon war Mayon i en friendly product, mon kapab dir, kot zanfan i kapab ganny akse easily. Selman zis fodre i annan sa Wi-Fi. E Mayon i en cross curricular, mon kapab dir. Parey egzanp, nou kapab entegre, i annan entegrasyon lezot size. Par egzanp, mon pe fer P5 digestive system, i kapab al dan son folder science, e i search digestive system, e i pou ganny de trwa liv, pa zis en liv, de trwa liv lo sa topic, e ladan i kapab rod sa liv, lir, e kwa ki mon kontan avek sa bann liv, se ou kapab akse diferan lenformasyon. Parey si mon al dan mon liv digestive system, mon war en mo ki zanfan pa pe konpran, i kapab al lo son dictionary, i highlight sa mo epi donn li son meaning, or si i annan lenformasyon ki Miss, partikilyerman Miss pe rode, zanfan i kapab highlight sa pti paragraph e i met dan son journal e i kapab auto-save e i save li, kapab fer li, servi li pour en future reference. E sa ki mon, Mayon pour mwan is the way forward. Pour dir fasilit bann zanfan? Pardon? E pour dir fasilit bann zanfan, Mayon? Yes, si zanfan i kapab servi li, e nou bezwen train zanfan how to use it. Ler zanfan in abitye avek, zanfan pou servi li like that. Me li menm, li sa library Mayon, li, eski zanfan, parey ou dir zanfan in abitye pour servi li, me zanfan kekfwa ki en pti pe dwe, ki dwe avek online services, me kekfwa ki en pti pe pli pa al ladan. Eski zot in ganny difikilte pour al ladan sa progranm, oubyen avek bokou training apre la in fasil? Nou fer bann pti course avek zanfan, nou montre zot ki mannyer pour servi zot login details. E ler ou donn zanfan zot login details, zot annan zot prop gadget, zot prop device la, i enportan ou auto-save. So ler zanfan next time i login la, son detay i deza la, i pa bezwen go back pour li re-antre. I kapab akse son digital library easily. Msye Peter, nou'n koz 6000 liv, letan ou pe gete lo sa progranm Mayon. Eski i annan dirasyon letan sa? Sa proze, mon krwar ou pe koz dirasyon sa proze, Sa proze, wi. Wi, sa proze, parey mon dir, nou'n siny en kontra 3 an, e lot lannen pour nou dernyen lannen. E nou pou bezwen fer en evalyasyon ase ekstansiv. E nou pou bezwen vwar ki mannyer in enpakte, non selman dan Angle, dan lalektir, dan reading, dan writing, me nou bezwen gete dan bann lezot size osi, ki mannyer in anmenn bann benefis. E apre ki nou'n fer sa, nou ava deside si nou pou kontinyen. Me byensir, nou konnen la avek problenm finansyel, avek COVID, i pa fasil. Nou bezwen get en pti pe nou priyorite. Me Minister Ledikasyon i reste touzour angaze, en? Touzour angaze pour rod bann fason inovativ. E dayer, dan nou nouvo, sa ki nou apel strategic direction, nou pe met bokou lanfaz lo IT. Akoz, par egzanp, ek sa proze la, zanfan i kapab lir dan lakour. E i annan bokou lekol ki pe alternate, kot i annan en group zanfan ki vini en semenn en lot group. Alor, sa bann group ki dan lakour, i kapab fer zot lektir dan lakour. So, eski i annan fason ki zot monitor sa? Definitivman, i annan, avek sa proze, ler zanfan i antre, ler i akse Mayon, mon a donn sans Miss Lina taler pour donn en pti pe plis leksplikasyon. Selman ler zanfan i akse Mayon, nou fini konnen. E nou konnen lekel zanfan ki pe akse. E ler i tourn paz son liv, nou konnen. E ziskan son finisyon. E sa, apre, i annan bann statistics ki vini, nou kapab konnen pour sak lekol endividyel. Parey sa rapor ki mon'n share ek ou pour quarter 2, nou annan statistik pour tou lekol, ki kantite erdtan zot pe lir, kantite minit, ki bann liv ki zot in lir, ok? Kekfwa mon ava demann Miss Lina pour share en pti gin lo kote son lekol. OK. Yes, Miss Lina. Sak lekol i annan son activity dashboard ki en focal person i ganny akse avek, swa the head teacher, the deputy or the librarian, kot nou kapab monitor sak zanfan endividyelman how she or he is reading. E nou kapab monitor son kantite hours of reading, son kantite word ki'n lir, son kantite pages ki'n lir. Word, mo pour mo. Yes. E osi nou kapab al lo sa account sa zanfan individually, nou pou war i annan son profile. Si nou klik lo son profile, i pou donn nou son data depi konmansman lannen ziska la, ki mannyer son lektir pe progrese. Sa vedir en teacher, li kapab pe pran bis, pe monte pe al travay, i pran son smartphone, i antre ladan, dan dashboard, i pou konnen si son zanfan pe lir. Se sa ki mon ti pe al demande, konmsi an menm tan, konmsi ou ganny sans swiv sa zanfan, menm si ou pa sir plas. E osi, ler zanfan i fini fer sa early literacy test or STAR reading la, nou ganny vitman, nou ganny son within minutes. Konman zanfan i fini fer, within 15 minutes, nou fini ganny son result. E nou servi sa bann result pour nou get progre zanfan e pour nou travay lo zot bann difikilte. E osi sa summary of son result la i ganny anvoye dan lakour pour paran ganny en apersi ki mannyer son zanfan in sa. Letan ou koz difikilte ki zot gannyen, apepre ki kalite difikilte? Zot lektir pou en pti pe lo konpreansyon. Sa nou bezwen travay en pti pe akoz zanfan i lir. En zanfan ou tann li pe lir, wow, me selman ler ou pou kestyonn li en pti gin, son comprehension skill i en pti pe lacking. So nou pou bezwen devlop sa comprehension skill. Me par kont, Marion i ede pour anrisi vokabiler zanfan, e sa i ed zot pour translate li dan son writing, dan son speaking. So nou main difikilte la, se devlop lektir, reading comprehension bann zanfan. E osi, zis mon azoute, sa Marion nou kapab servi li as en teaching tool. Kot teacher kapab entegre li dan laklas, parey mon'n fer referans oparavan, mete science, annan sa topic digestive system, teacher kapab anmenn sa liv dan laklas e servi li as en teaching tool. Zis pour share mon leksperyans, de trwa semenn pase, mon ti teach Angle dan en laklas P5, e mon ti servi en liv, mon ti pe fer narrative writing, e mon ti servi en liv lo Marion. E ler mon'n fini, lannmen zanfan dir mwan, "Miss Baidoo, nou'n al rod sa liv lo Marion nou, nou'n lir." E mon ti menm assign zot using Marion, assign zot en project. Akoz mon ti donn zot en liv, zot ti al lir, e apre sa ti annan son sets of questions pour reponn. Pour reponn. E sa project, ler ou rod en liv lo Marion la, pa ou ki devise son bann question, i deza la, automatically zanfan i ganny akse. E ou, ler ou'n donn sa project, ou kapab monitor kantite zanfan ki'n fer e ki zot score. Kapab servi sa as an assessment as well. Savedir, in other words, ou kapab dir en lot leson an plis. Yeah. Si nou pe konpran. Supplementary, yes. Supplementary. Yeah. E, Msye Pillay, la nou pe gete depi 2019 ziska la, eski i neseserman anmenn an plas sa lektir ki zot pe met plis lanfaz lo la, eski li i neseserman en plis pour zot, letan ou'n koz benefis pli boner? Definitivman, akoz ler mon pe share sa kantite letan ki zanfan pe lir, nou annan statistics ki prouve nou zanfan pe lir plis. E ler nou ti pe servi zis nou library, nou physical library, e ler nou'n get en pe ek nou bann librarian, zanfan pa ti pe lir tro bokou. Ou konnen? E ou konnen la, konmela zanfan, zot teknolozi, zot i pli enteresan, i pli attractive pour zot. So, zanfan pe lir plis, e dan bokou lekol, zot in vwar ki nivo lektir pe gradyelman amelyore. Amelyore. Par egzanp, mwan ler mon'n get en pe bann rezilta Key Stage 2, nou pa ankor fer sa evalyasyon in-depth pour dir, be, sa ki pe fer sa, vwala ki nou bezwen al fer. Nou bezwen etabli sa ki nou dir bann correlations. Me i annan bann levidans dan bann lekol ki montre ki bann mis i konn zot zanfan endividyelman, I dir, be la nou war nou bann zanfan pe koz pli byen, zot vin pli fluent, akoz ler zot lir osi zot kapab tande. Kapab tande. E zot vwar dan bann leson kalite vokabiler ki zot pe servi, ou dir, be, ou pou vwar ki, be, sa zanfan pe lir. En pti keksoz ki Madanm Pillay in dir ki tre enportan, nou met bokou lanfaz avek nou bann teachers ki ler zanfan pe akse mayon, fodre i pa fini la, fodre teacher i build up lo sa leksperyans. Parey Miss Nina ti pe share la, i dir, be, in pran en liv e in fer sa ki nou apel en reading comprehension. E sa ki nou pe ankouraz bann teacher pour fer. Servi sa prodwi, e ou kapab anmenn li dan sa ki nou apel dan bann core lessons, dan bann leson, akoz nou, apard ki sa reading la, zot fer li, i opsyonnel, mon kapab dir, zot fer li pandan zot reading period, i annan 80 minit, e i pa neseserman tou zanfan ki fer, akoz mon konnen tou lekol, zot pratik sa ki nou apel en reading wheel, en? E lo sa reading wheel, i annan diferan aktivite. E mon mazinen zot in fer la, i annan bokou lekol zot in fer li, zot in fer antre sa bout Renaissance Learning. Alor, i annan zanfan kekfwa dan reading period, i pa neseserman pe al lir on my own, me ler i al dan lakour, i kapab fer li. OK? Prezan, or teacher li, i kapab pran en liv lo my own, i kapab teach reading, ki tou zanfan i kapab swiv. Kapab swiv. E nou, nou le bann zanfan i build up lo sa ki zot in gannyen from zot reading, pour zot kapab fer pli byen dan zot letid. Si permet mwan azoute, i enportan pour nou ganny sa parental support. Konmsi pour zanfan lir dan lakour, nou bezwen angaz nou paran, get, nou bezwen vin partners la, wi, get nou, konmsi involve nou paran pour zot kapab donn zot zanfan sa sipor dan lakour pour zot kontinyelman read on my own. E Madanm Pillay, ou'n donn ou versyon kot lekol Glacis Primer, ki mannyer keksoz in deroule, me selman nou pou zwenn avek en librarian prezan, li ki dan library ki'n vwar devlopman fizik dan library, library fizik prezan avek library my own, ki mannyer, ki se dan sa konparezon ki nou pou al vwar. Zisteman, se sa ki nou pou fer, nou pou zwenn avek Sandra prezan, Sandra Ismael, ki li i en librarian kot lekol Au Cap, ki nou pou vwar li, kot i donn son versyon prezan avek en library fizik, son konparezon avek en library ki online. E sa ki nou pou fer, Sesel, reste avek nou en pti kou, nou pou zwenn Sandra zis apre sa pti poz. De retour dan topik konversasyon, parey mon ti'n dir pli boner, nou aprezan se Sandra Ismael ki zwenn nou, ki li i en school librarian kot lekol primer Au Cap, e i rezwenn Msye Pillay ki ankor touzour la avek nou. E Sandra, ou prezan kot lekol Au Cap, ou en librarian, e dan en library fizik laba. Eski ou kapab war sa diferans ant, oubyen ou kapab fer konparezon prezan avek ou library fizik avek sa online library? Yes, mersi Carol. Parey pour war sa fizik, manrmay i pli, konmsi zot pou kil en pti pe deryer, zot pe al en pti pe plis lo sa online. Akoz se, parey ler nou fizik, nou pe pran sa liv, nou pe swazir, nou pe tourn paz. Me ler nou pe pran en online, kot nou pe kapab selekte, zot pe vwar, zot pe antre dan zot account zot menm, pe fer tou keksoz zot menm, zot pe swazir zot liv dapre topik, tou sa, e zot pli enterese, e zot pli enterese ladan. Konmsi pour zot vire, parey si Miss pe fer en size dan laklas, kot zot pe vin lo zot account pour zot, zot pe search sa liv, al dan diferan topik, rode, e la kot i konplemant zot en pti pe avek sa ki zot pe fer dan laklas. E parey li sa online, i en keksoz ki i konplemant learning, parey nou pa pou vwar progre la deswit, me i pou vin an alan, i en keksoz ki pou vin an alan. Apre. Savedir, si mon konpran ou, savedir ou war annan plis sa lentere pour al online ki pour al fer letour dan library, pas lo shelf, konmsi pour al pik sa liv. Yes, egzakteman. E parey la, vi ki nou dan sa sitiasyon sa pandemik COVID, be nou vwar zanfan ki i kapab dan lakour, ler son semenn ki i pa pe lekol, i dan lakour, ou pe vwar li kot i pe al access. I pe kapab ganny son liv, e vi ki parey library nou annan en pti pe restriksyon, kot nou pa pe donn bokou liv parey nou ti pe donnen avan, nou pe donn zis enn, be zanfan i annan sa lot alternativ pour zot al lir zot menm. Zot pe kapab al lo zot account, lir zot liv dan lakour, e menm si i annan ki annan difikilte, zot pe kontakte, zot pe demann ou lenformasyon. Even paran osi, i kontakte nou pour demann nou lenformasyon, pour sa zanfan kapab akse. E zisteman, annou pran de text ki'n tonbe, Msye Pillay, mon krwar sa enn, petet si ou kapab reponn sa enn, i dir, ki mannyer mon pou ganny akse avek sa, fodre mon annan data oubyen Wi-Fi pour telefonn ki akse avek. Apre, i annan ki, apre, sa menm text i dir, i napa sa bann kalite smartphone, Sony Xperia, i pa pe ganny akse avek sa proze, e i dir i anmenn son telefonn kot Miss, Miss i dir fodre telefonn, i aste en lot telefonn. Eski ou kapab reponn sa? Pour sa proze, ou kapab akse avek en, byensir, ek en smartphone, i pa nenport telefonn, me selman, kot lekol la, zanfan pe akse avek, i annan bann pti, i annan laptop, i annan tablet. Me en tablet i en pti pe pli konvenab. Ideal. En pe pli ideal. Konbyen la, mon pa konnen si pri tablet in monte. I pa kout tro ser, i pa tro, avan sa, i pa ti pe kout tro ser en tablet. Nou konn bokou zanfan ki vin ek zot tablet e en laptop, li en pti pe pli ser. Byensir, avek sa progranm, akoz ou bezwen al lo sa site, e apre fer antre ou password, ou bezwen internet. Wi, ou bezwen internet. Efektivman, Wi-Fi, ou bezwen internet. Wi, ou bezwen Wi-Fi. Kekfwa, sa en pti pe nou dezavantaz, kot zanfan i bezwen internet. However, en keksoz ki nou kapab fer, en alternativ ler nou diskit ek Renesans, zanfan i kapab download apepre 20 liv, en, zot kapab download apepre 20 liv, e once ki zot in download, zot kapab akse sa bann liv apre offline. Sa i kapab ganny fer. I kapab, once ki ou'n download, so nou pe ankouraz bann lekol pour allow, ed bann zanfan pour download, e apre zot kapab akse offline, zot kapab akse li. Me parey sa madanm in dir, nou konpran, wi, ou bezwen sa prodwi, en, ou bezwen. Absoliman, ou telefonn i smart, en? Wi, fodre i en smartphone. Otherwise, en laptop, en laptop, en tablet, e ou bezwen internet pour ou kapab akse. Si mon pran enn, Sandra, mon pa konnen si ou kapab reponn sa enn, i pe dir, bonzour Carole ek ou bann envite, bonzour osi ki pe regard nou. Eski i available pour tou lekol e ki mannyer ou register pour akse sa sit? Parey sak zanfan i annan son account e i annan sa link ki tou lekol i menm link, ki once ki ou met sa link, ou antre e ou la kot ou selekte ou lekol. Parey si ou Au Cap, ou Mont Fleuri, nenport ki lekol, ou bezwen selekte sa exact school. Apre la, sa zanfan i fer antre son username avek son password ki otomatikman i antre ladan. E son account i pour li sa zanfan. Nenport ki lekol i pour ou. Sitan fasil koumsa, sa vedir si ou dir mwan. I straightforward li. Apre, zis mon ti anvi presize, tou zanfan, tou zanfan Sesel depi P2 ziska P6, i annan, menm i annan zanfan S1 osi, zot annan en account e zot annan zot password. Sa vedir si zot annan internet, zot annan sa, zot pa merit ganny. Konbyen zanfan, Msye Pillay, la? La, mon pa pe mazin nou sif, mon sif. Bon pti pe zanfan sa. Wi, bon pti pe zanfan. I sote 7000 zanfan. Me wi. I sote, i bezwen sote. Sa sote, wi, wi. I annan zot password individual. Wi, wi. I annan zot password individual e zot sipoze kapab akse. E si zot ganny difikilte pour akse, ki zot fer, dan sak lekol nou annan sa ki nou apel en focal person. Parey ozordi nou annan lo plato Miss Sandra ki en focal person. Bann paran i kontakte sa, i kontakte management, management i diriz zot avek sa focal person, ki menm kapab asiz ek zot, montre zot ki mannyer pour akse, donn zot okenn sipor, okenn gidans ki zot bezwen. Sa vedir ou pe ganny bonpe sa bann call, ou pe ganny bonpe sa bann ransennyman? Yes, parey kot mon lekol, mwan, mon nimero telefonn mon donn paran, ki even after school hours, akoz definitivman paran letan i ariv dan lakour, i pa pou ganny personn kot lekol, so zot call mwan, e menm lo mon telefonn online, mon diriz zot how to go about. E even kot mon lekol, parey bann teacher, nou pe fer bann sesyon avek zot, kot nou pe montre zot mannyer pour monitor zot zanfan par zot laklas, kot zot kapab assign zot zanfan avek proze ki zot monitor zot menm, zot gete, zot vwar sa bann proze, zot donn assign avek en liv, parey Miss Selina ti'n dir oparavan, kot ki i konplemant zot learning. E menm kot mon lekol, mon'n pran en pe, i annan bann teacher from other school ki'n vini, ki mon'n donn zot en pti pe sesyon, ki mannyer zot pou ale avek. E nou pe kontinyen fer li. Sa vedir i annan sa konprenezon ant paran avek lekol. Yes. Definitivman. Bann paran i ganny demande pour kontakte school management, head teacher or deputy, e i a diriz zot, e lekol i la pour donn zot, si zanfan kekfwa in bliy son password, or zanfan napa password, tou zanfan, akoz sa en proze ki nou fer pour zanfan Seselwa, pour zot benefis, e tou zanfan i annan son password, e parey mon'n dir, si i annan internet, i merit kapab akse annan son online library, e li san difikilte. E Sandra, lo kote dan library, mon sorti en pti bout online, annou koz library fizik, prezan. Eski i vedir pour zot, prezan, as librarians, ki zot louvraz i diminye oubyen i ranforsi lot kote? Non, i pa, i diminye en pti gin, me selman nou still ankouraz zanfan pour pran liv. Vir zot paz. Wi, nou ankouraz zot lo sa kote, me parey dan mon ka, zanfan i still pe kontinyen, zot pe lo toulede kote. E menm zot kapab vwar sa diferans, e menm parfwa ou fer bann pti dyalog kot ou demann zot kestyon, zot donn ou zot nide konmsi ki zot panse lo la. Wi. Me selman ki Minister Ledikasyon i ankouraze li? Minister Ledikasyon nou ankouraz tou fason ki pou devlop lalektir, y konpri, definitely, nou pa pou kapab do without nou physical library. I tradisyonnel, i pou toultan la, nou pou toultan servi. Akoz avek ou library fizik, i annan, ou konnen sa bann liv i la, akse i en pti pe pli fasil. Ou pa bezwen al online, fizikman ou akse. Me parey mon'n dir, Minister Ledikasyon in fer kantite pour upgrade bann library. Liv i ser konmela, e nou pe rod bann finansman, nou pe rod bann fason pour nou kapab mye equip nou library, akoz nou lezanfan osi, i lir, i tourn paz liv, i fer serten aktivite otour son liv fizikman. Me anmenmtan, nou donn zot en lot prodwi, en online library, ki konplemant sa ki zot annan. I kapab, kekfwa, dan zot library fizik, i annan en liv ki zot ti telman enterese, kekfwa zot pa pou ganny li. Me ler zot pou al lo My Own, i zis ki zot tip son genre, anything ki zot le lir about, zot tip son genre, son, zot ganny akse avek. Zot ganny akse, zot annan zot en seri liv ki kekfwa zot pa gannyen pour, kekfwa dan zot library fizik. Me dan library fizik, i pa zis fer lalektir, devlop reading, me i annan resers. Nou library reste en stasyon resers, en landrwa kot zanfan i vin fer resers. Parey en lavenn dan ou lekor, konmsi, vwala. Se la kot ou vini pour al, i annan bann ansiklopedia, i annan bann diksyoner, nou annan bann zournal, nou annan diferan kalite liv ki permet zot pour zot reserse an liny avek zot bann size ki zot pe fer. Alor, i tre enportan ki nou kontinyen avek nou library fizik e nou kontinyen ankouraz zanfan. Me anmenmtan nou dir li, be ekoute, nou annan sa osi konman alternativ. Kekfwa ou dan lakour, nou pa pou kapab pran sa gro library anmenn dan lakour, egzakteman. Be la nou anmenn, in fact, nou anmenn li online, la mon pran sa library, ou dan lakour avek. Met lo telefonn. Met, vwala, lo telefonn, ouswa lo en tablet. Fodre dir, i annan bann zanfan ki pe fer sa tre byen, en. Tre, tre byen. They know how to go about it. Zot fer sa konmsi lizye fermen, zot in fini konpran. Me nou, nou bezwen rod fason akoz nou bann gran prensip, se nou le tou zanfan annan akse. Alor, nou bezwen trouv bann diferan fason ki tou zanfan. E bann travay ki Minister Ledikasyon pou fer dan lefitir pou ede ki menm kot lakour, pou nou vwar ki mannyer tou zanfan i kapab ganny akse, i annan sa en pe sa egalite konmsi kot osi zot kapab enjoy. Me selman, ler zot vin kot lekol, zot sipoze kapab annan akse, me parey mon'n dir, nou pe rod bann fason pou nou amelyor connectivity. E i en travay kontinyel, menm si kot lakour, ler ou pe gete, me selman, Msye Pillay, Miss Sandra, mon swete ki avek, ou konnen, teknolozi, manrmay i frekant teknolozi seryezman, konmsi menm si nou annan sa library fizik, se sa ki pe fer zot annan sa lentere akoz teknolozi. E mon swete toudmenm keksoz i kapab reste annan sa balans ant library fizik avek online library. Definitivman. Msye Pillay, pour nou terminen, zot de Sandra, nou pou konklir nou konversasyon. Any mesaz ki ou anvi pase, kekfwa avek bann paran osi, bann zanfan? Sandra. Mon mesaz pour bann paran, se mon ti ava demann zot pour ankouraz zot zanfan en pti pe plis. Even annan bann pti problenm internet, me sey konpran zot zanfan, ede, konmsi ed zot, e osi asiz avek zot, ler zot pe fer sa online reading, kot zot kapab swiv sa zanfan. Swiv zot zanfan en pti pe de pre avek e ankouraze. E siport nou osi kot lekol tou, pour plis reveni a lavenir. Avan ou konklir, Msye Pillay, i annan en kestyon ki'n antre, mon ti a kontan ou reponn, i pe zis demande si sa i pour tou lekol dan gouvernman, tou lekol dan Sesel, me lekol prive, si pour lekol prive, tou, me lekol prive i apar. Non, i zis pour bann lekol, bann state schools, bann lekol gouvernman. Gouvernman selman. Wi, wi. Alor, mon anvi zis remet lanfaz lo lalektir, i tre enportan. Mon pe lans en lapel avek tou dimoun, mon krwar nou pou bezwen fer li en kanpanny nasyonal kot nou fer nou zanfan lir plis. Nou fer zanfan kontan lir, akoz se atraver lalektir ki zanfan pou amelyore. I enportan ki nou zanfan pe lir, nou bezwen, paran i bezwen zwe son rol pour... Zot la toultan. Wi. Paran osi, zanfan i merit war paran osi pe lir. Nou bann teachers osi, zanfan i merit war nou pe lir, akoz se sa ki donn zot lankourazman. E nou, nou bezwen enterese avek sa ki zanfan i lir. Akoz parler si zanfan i lir en liv, ou pa kestyonn li, ou pa montre lentere. Lentere. Konnen si i lir en liv, ou dir, be, a, ou ti lir tel tit sa liv, rakont mwan sa liv, konmsi, kwa ki fer li enteresan, kwa ki ou'n dekouver dan sa liv, ki mannyer ou pou servi sa liv pour ed ou, pour devlope plis. Alor, i tre enportan ki nou kontinyen met lanfaz lo lalektir, ki zanfan i kapab epanouir, zot kapab fer pli byen. Minister Ledikasyon avek son nouvo, parey nou dir, son nouvo strategic direction, i le ki aksyon i kot lekol. Aksyon pa anba kot headquarters. I kot lekol. I kot lekol. Aksyon i dan laklas kot lekol. Se la kot i annan diferans. E sanmenm sa kot nou pe fer tou pour empower nou bann leaders dan lekol, pour support zot, ki zot kapab anmenn sa sanzman. E en bon pe lekol pe fer tre byen. Me selman nou'n vwar ki lekol Au Cap ek lekol Glacis in montre en lentere ase... Zot in pli eleve. Wi, in pli eleve e zot in proaktiv, zot in rod bann fason, zot ankouraze, zot follow up. E zot de lekol ki annan potansyel pour vin sa ki nou apel bann priority centres. Savedir ki nou anvi fer, apre ki nou'n met tou keksoz an plas, nou anvi ki lekol Au Cap ek lekol Glacis i vin sa landrwa, sa centre, kot si dimoun, bann lezot teachers, bann lezot lekol, i anvi konn plis lo Renesans, i anvi gidans, i anvi support, i anvi al pas en semenn, en lazournen pour vwar. Olye vin anba minister kot mwan, ou kot lezot dimoun, zot vin kot lekol. Savedir, nou konmans kree sa network between bann lekol. E mon profite pour felisit tou lekol, en. Pa zis lekol, wi, san eksepsyon. Pa zis lekol Au Cap avek Glacis. Tou lekol pour zot bon travay zot pe fer avek sa proze. Msye Pillay, Miss Sandra e osi Madanm Pillay ki ti la avek nou pli boner. Mon pou dir zot mersi pour fer letan la bomaten. Mon konnen zot vreman bizi kot ledikasyon i konsernen. Me selman mersi pour fer letan pour vin donn nou plis leksplikasyon lo sa proze li menm. Mon konnen travay la. Me selman pas en bonn zournen ozordi, bonn kontinyasyon.